Hello. Neihlamei tingkum kathan meic guayna ta thuanc riu e. Heikumna sei, aram Namdailuang Saint Thomas Catholic Church khou khatni aniu ruina khatni tingkum kathan ta neihlamei thuanc ngayna khatni nzianmei tuang tak tu hei tu chamna tuang the. Tuay nu si bo. Dulou gay lo. Lui katumei gay hei gay ding e. Siau da manga. Augustine nam gay, nam gay guang ni ke. Tuay o. Tuay de, zina le. Lu suan ran khan tuay o. Tu sui lang a. Khiang kang tam ni hei tho. Te khiang kang tam the. Hei hei. Guay zan. Guay zan ni. Chakheng zan tu ho. Oh. Tuay o. Hello. Tuna da? Tuna de ta ni, sa sa. Tuay da lu. Hap kayo, hap kayo. Nap gan tuay ka rui na lu suan ga ni de niau kya. Hap gay diu. Nang kiang kazauhmei ruai zat lan zoi ti ho. Silver Jubilee tau dang khou nap tu bammei nai he hia. Tu chui de. Tuay o. Tuna dai, dai tum ha. Guay. Guay zan ni. Guay zan tumei nai, guay zan tumei nai, ruai zan tumei nai. Smart sw bang de tuay o. Niau lu suan ran ha. Ngam lou tiu. Te su su bo. Kumna ta. Lou o pou. Tuay o pou. Tu suina lou. Tuay o. Saint Thomas Catholic Church, Namdailuang. Happy New Year 2026 tuang. Neihlamei tuang tak tu hei tu suina tu bam gay the. Tu luai patmei nai. Nasa ra tu kahowmei nai. Hall lung khou zauc khou ni. Hall lung khou. Tau the kabaeng khou. Masei guay bam ngam tin the, tu ha. Gaanv pang de tu suin tuay de. Gaanv dai tum ha. Tu suin tuay o. Ayo, lu na de na tu sui lang a. Tu sui hei za. Mei zan hei za. Kuan mei tau hei, Langdimei paling khou aniu ruina sumna kaniw daeng khou nap tu cham khou na guang dungc cham bam tuang se, kaniw tuang kaniw lun zauc kalou o. Hello, meic guayna tui. Hello, hei, hei, hello, hello, hello. Langdimei na makum ni zai tu. Kalam ni, si zai na ma ni. Ate ni, gaanv kha bam hei. Last dinner. Last dinner. Hei ni. Langdimei na makum ni zai hei, khat dungc bam pang hei se. Hei ni anak kuak ke se. Langdimei kai na. Langdimei kana khou se, thauna gaymei pu ding bam se. Chair khou ni dungclou kham se. Right? I don't, every time I'm busy. Nap ganv hei tu gay hak ge na sa gay e. Tu loumei guay rui na ni. Tu gay kani the. Pey nak siam chui hak ge. Guakzan. Guakzan tu mam khang guayzan. Guayzan tu mam khang ruaizan. Ram kaza na hei ni. Ram kaza guay hei tang ti tina. Gangkhiang gang tammei, tasiau pey tam, kam pey tam ni. Meic guayna zauclou he. Langdimei guay the mei hei. Yes. Langdimei guay. Aram Namdailuang, Saint Thomas tuang Catholic Church. Langdimei guay hei taanv ta chui ding e. Peyna, nawan suang pui he, hei ni. Nawan suang pang se. Nawan suangmei, zina liu. Nani kazauh da. Zina liu. Thauna gay de. Si, lau. Thauna gaymei. Peyna, peyna thungc kulou khou, guayna hei Langdimei guay ta hei, aniu zauc nu, lun ni zauclou khou. Niau ke social gathering khou ni. Peyna, lu suan chui gay khou. Nap ganv hei di tu gaymei tulouna ni. Guayzan, tei su charap tu the, mei bung, ai sport kaniw tali de, tei ka charap tu hei mak khang. Guakzan tei ni, mahau ram gay. Ruaizan tei ni, local tu tina ni. Karau thu gaymei sa tiki, mi tei protein zin the, mi tei ni, tulou tu gay lou. Hei kalai niang tu bammei pu hei. Niau ke pa lem dam ni da, na nai lem si halou ne. Thungc ku han ni hen, nawan suang dam pang tei. Thuan dau ni, Ravguangc suaihiam 2026 khou. Meic guayna khang suang, suaihiam phangpuna phangmei sw bam kan e tu. Langdimei guay ta hei. Meic guayna. Zauc suina zauclou o. Khamhmei tak tu. O. Hei tei tingkum padeih pung tang pung ni de. Kum kum the, o, nangniw guay tei hei reserve lou bam the. Now swanmei nunc di ni. Tingkum kanak tan na. Mi karei tam, mi karei tam tina kaw mai ding a. O. Set di ke. La dat puni ha. La dat ni. Tim puni. Hei, Langdimei mak rui na. Langdimei ke na. It's okay. Langdimei mak rui na. Tam na ni. Wow. Langdimei guay tu thau zai. Maram mei sung thau zai. Nian liang na. Talou ta ning e. Ai nu, hei nu, hei o, hei tu ngam kham kun hei o. Ai ram za, pi za ram ram. Amei ram suman mi za ram hei na ko si. Hei ko guay tu ngam guay hei ne. Kai plan ai tu la hu la kai hu. O. Gay the mei guay na, ela mati kum kathan 2026 ta riumei swna. Aram Namdailuang Saint Thomas Catholic Church na ni hei. Nzianmei tak tu twna ni, aniu Ruangmei Nagamei khou aniu guay rui na hei kumna, meic guayna khang nap kilou lana, kilou tanmei tang hei khamhmei tuang Langdimei pang hei kham kaniang swna, tu bam tuang the, thungc ku the mei guayna zaucmei guay ta.